Esei ta algu di aplaudí ku AZV tin un buffer, pero nos ta wak ku e parti ei ku nos ainda nos tin nos grandinan ta pagando pa nan remedi i esei ta algu ku a duna di konosé pero e februari lo bin un kambio, pero awor ku nos ta na aprel, fin di aprel, bayendo pa mei i ainda no tin kambio di esei. Dus p'esei nos ta duna di konosé ku nos lo aserká e minister di Salud i tambe e direktor di AZV pa wak kon leu nan ta, na unda el a keda pegá i kon nos por yuda pa nos grandinan, nos penshonadonan por haña nan remedinan, pasobra ya ta tarda basta. Tambe e parti unda ku e wachtlijst, m'a komprondé i m'a tende ku e wachtlijst no tin dòkter pa traha den e kaso aki. Pero mi ta kere ku nos tin ku hasi un tiki mas esfuerso pa bai buska e dòkternan aki. E dòkternan t'ei, solamente bo mester bai buska nan por ta na un otro siudat. Na de kaso ku mi ta papiando di Colombia, na unda tin dòkternan ku ke bin Aruba pa yuda baha e wachtlijst aki na Aruba. I esei mi ta kere ku nos tin hendenan ta wardando tres pa kuater luna promé nan wak un spesialista òf promé nan hasi un tèst di stoma òf di tripa i nos tur sa esei mas bo tarda mas kompliká e malesa ta bira i p'esei nos ke bai bai puntra e minister konserní i tambe e direktor pa haña algun splikashon tokante e tópikonan aki.